Naimbag nga orasyo amin, papagayam! Ket ita, adtoy ti maysa pay a pakasaritaan a maitampok ditoy programatayo. Kasta la ti biag! Pablo, gumatangak man iti pain reliever mo dita. Ta ni, simro manen diay siket ni lakayko. Aya, ay ket wen a. Amangan no adda arthritis-na. Wen ngata, a. Inkanto ipa-check up, a. Ta madi met no basta patumarem latan iti agas. Amangan no adda met sabali pay a rason ti panagsakit ti siketna. Wen, ipanko idiay ospital inton madamdama. Asino ti ipanmo idiay ospital, Erlinda? Ha? Ay, kua, awan. Ay, idiay gatgatangek, Pablo. Mudtoyen. Aw, adtoy ti bayadko. Adtoy met ti agas. Sige, Pablo, innakon. Naa, ti birad a babai. Dinak pay inkankano. Pe, kunam la no napintas. Ay, kitaem man diay langana. Lusiang met. Ania ti gatangem, Marcela? Ikkannak man iti asin ken bitsin, ken innem nga itlog. Sige, mabiit laeng. Agurayka, Pablo. Asino ti ipan ni Erlinda idiay ospital? Ni lakayna. Huh? Damdamagek kenkuana ngem dinak pay sinungbatan. Che! Ay na, Marcela, aya. Isu a dinaka kayat a kasarita gapu iti aramidmo. Ania? Dina kayat ti apa. Isu a liklikannaka laengen. Ta iti kanito a sinungbatannaka, sigurado a makangngeg manen kenka iti madi. Kas ita, ibagbagam a lusiang. Pudno met, talaga met a lusiang. Kasla bakbaketanen iti langana. Ay. Sabagay, duduogan ngamin ti asawana. Madi met ngamin ti kasta nga ugalim, Marcela. Ay. Nakauy-uyawka. Apay, dimo kadi ammo diay ibagbagada? A sakbay nga aguyawka, agsarmingka pay nga umuna. Ha? Agsarmingka pay man, Marcela. Na. Adtoyen dagiti gatgatangam. O, ania ngay, lakay? Kumustan ti riknam ta nakainumka iti agas itay? Ay, mayaten, baket. Intan idiay ospital, tapno check-upennaka ti doktor, tapno ammota a no ania dayta an-annayem. Wen man ngarud, baket. Ay, unayen ti kastoy. Lakayak met ngaminen. Isu a no ania la ditan ti marikriknak a nasakit. Ala, lakay, agpellestan ta mapantan idiay ospital. Agdigosak pay. Mangidadangka man ketdi iti pagdigosko. Sige ngarud, lakay. Kitaem daytoy sumungat, pare. Ni lakay Nanding. Apay ngay a kasla agpilay a magna? Ay, gagangay ti lakayna, pare. Lakay Nanding! Dumagaska pay ditoy ta agsiattayo! Woo! Apay ngay? Kasta metten ti langam a magmagna. Agpilaykan sa metten. Ay. Ay na, innak man ipa-check up, ta nasakit ti siketna. Ay, ay na. Nagsakit manen. Saan a timmalab diay tinumarko nga agas. Awanen. Duduoganka ngaminen, lakay Nanding. Ania a duduogan a sasawam? Op, dika agpungtot, a. Ta isu met ti pudno. Kitaem man ta langam, oh. Agkubbukan. Naa. Ala, intan, lakay. Dimon italtalek dagitoy a tattao. Woo! Sayang, Erlinda. No siak koma ti nakiasawaam, di mayat koma. Saanka koma nga aguk-ukod ita iti duduogan. Nita. Ala, lakay, dimon italtalek. Sayang. Awan nakem dagita. Ay na, lakay, talaga nga arthritis dayta, kuna ti doktor. Ay, wen ngarud. No ania la ditan ti imparitda a kanek. Agtungpalka lattan, lakay. Ta pagsayaatam met. Ay na, pakadildillawak pay ketdin daytoy. Nauyaw la unay ti tattao. Saanmo idan nga italtalek. No tutupam ida, awan ti nasayaat nga ibungana. Isu a bay-am latta ida. Nagalas ti ugali ti kaarruba. Sipud nagasawata, nagadun ti ibagbagada. Kunkunada a nakiasawaka kano iti kasla tatangmon. Gapu ta lakayak a nakiasawaam. Ay na, lakay, no siak, nairuamakon kadagita. Total ket awan met ti mapukaw kaniak. Wen, baket. Nasayaat ti ugalim. Saanka a kas kadagiti kaarrubata a babbai. Nauyawda amin. Ala ketdin, intan, ta gumatangta pay iti agasmo. Ay, naimbag la ketdin. Ta adda kuarta nga impaw-it diay anakko nga adda idiay abroad. Tapno adda pagagasko. Wen, lakay, dagiti ipawpaw-itna, ibangbangko. Iti kasta, adda latta nakasagana nga aramatentayo no agkasapulantayo iti kuarta. Ay, no siak la a maysa, aw, diak la kayat ti makiasawa iti lakay. Saanak la a kas ken ni Erlinda. Ngamin, ni Erlinda, awan mangayat kenkuana a baro. Isu a lakay ti nakiasawaanna. Oho, sika met no agsasaoka, Marcela. Kasla nagtaer ni lakaymo. Ket wen met, nataer met ni lakayko. Pwe, no saanto pay nga agdigdigos. Di uray man ket taerna amin a taer no angdudto pay met laeng. Oh, agdigdigos met a ni lakayko. Amangan no ni lakaymo ti di agdigdigos. Excuse me, ah. Uray saan a nataer ni lakayko, ta ammona met ti agdigos. Oh. Isu a nabanglo latta ni lakayko, nga uray agpaspastor la iti nuang. Ne. Agurayka. Ni Erlinda, umasideg ditoy. Ania ngata ti lakona a yegna ditoy? Gumatangkayo iti lakok a merienda. Ania dagita lakom, Erlinda? Adda tinudok, adda puto, ken dadduma pay. Gumatangkayon. Inangkatmo kadi dagita wenno inaramidmo? Inangkatko idiay ili itay agsapa. Ah, kunak a no inaramidmo. Ngamin, diak koma gumatang no sika ti nangaramid. Ta ammok met ket a narugit ken dungritka. Ket sigurado a narugit ti aramidem a makmakan. Ay, saanko nga inaramid dagitoy, Marcela. Inangkatko idiay ili, Marcela. O ania, gumatangka, Marcela? Mano ti gatangem ta isupotkon, Marcela? Ania ti gatangem? Ala, ibagamon ta isupotko, Marcela. Na. Sige, gumatangak iti puto. Gatangek dayta maysa a supot. Mano amin ti linaon dayta maysa a supot? Ah, daytoy kadi maysa a supot, Marcela? 40 pesos daytoy, Marcela. O sige. Adtoy ti bayadko. Agyamanak, Marcela. Oh, adtoy ti puto a gatgatangem, Marcela. Agyamanak unay, Marcela, ah. Naimbagka unay a tao, Marcela. Na, agurayka man. Kaska la manglukloko, ah. Apay a sangkaulitmo ti naganko? Ha? Ania ngay koma ti dakesna, Marcela? Na? Ania ngay met ti katawam, Petra? Ay, nagrigatka met gayam a makaawat, Marcela. Masuronak la kadakayo. Innak man laengen. Ay. Erlinda, masuronka itay ania? Madlawko ket. Ay, nangngegko ngamin ti imbagbagana, ket ammok lattan a siak ti dakdakamatenna. Ay, isu met la gayam, a. Ay na, ammok lattan a siak ti is-istoriaenna kenka. Talaga a sika. Isu ngarud a binarak met. Imbagak nga angdod ni lakayna. Ngala, gumatangak dita lakom a puto. Ta imbag laeng a meriendaen dagiti annakko. Yegmon ta maysa a supot. Sige, ta isupotko. Oh, ania ngay, Lakay Nanding? Umaykan ag-shot, a. Adtoy ti baso, Lakay Nanding. Saanak nga uminum ita iti arak. Apo. Adda ngamin arthritis-ko. Oh. Amangan ngamin no kumaro no uminumak iti arak. Agasna, a. Ala man, Pitong. Bukbukoam man ti baso, ta ag-shot ni Lakay Nanding. Ay, ket wen, a. Agurayka. Op. Oh. Stone. Stone na. Ay, saanak nga uminum iti arak, kunak met. Pablo, yegmon tay gatgatangek ta innak agluton. Adtoyen, tata. Adtoy met ti bayadko. Lakay Nanding, Kasanoka ngay a makaarado no kastaka met? Wen nga agpayso. Wen a. Ay, uray ania ti ibagbagayo, awanen ti bibiangko pay kadakayo. Dayta biagyo ti pakibianganyo, saan a ti biag ti sabali a tao. Ania? Kasta ti imbaga da Pitong ken Gabino kenka, lakay? Wen, baket. Binaybay-ak latta ida. Awan met ti maganabko no tutupak ida a kas iti kunam. Wen, lakay, bay-am latta ida nga uyawendaka. Masdaawak ngarud ta apay a kasta ti dadduma a kaarruba. A kasda la perpekto. Sabagay, kasta la ti biag, baket. Adda kubbo, adda met kiad. Ania? Kayat a sawen dayta, saan nga agpapada ti tao. Adda kubbo, adda unnat, adda kulot, adda apsay. No ania la ditan ti sasawem, lakay? Wen met. No adda uyaw, adda met nasingpet. No adda baknang, adda met pobre. Kasdiay. Wen, lakay, pudno dayta. Ket uray mauyawta, bay-anta latta idan. Saan a dayta la a banag ti pakiap-apaanta. Pudno dayta, lakay. Nanang, masuronak ken ni Bitoy. Ibagbagana ketdin a ni Tatang ket lolok. Ania? Wen. Asino dayta a Bitoy aya? Hay, diay anak da Gabino ken Marcela, lakay. Ibagbagana ketdin nga adda la ngaruden tatangko, adda pay lolok. Ta lakay kano ti amak. Ania? Kasta la ti biag, anak. No ania ti puon, isu ti bunga. Diak maawatan ngarud, Tatang. No ania ti ibagbaga ni Bitoy kenka, anak, saanmo lattan nga italtalek. Ta dakami ken ni nanangmo. Uray ania ti mangmangngegmi a madi, baybay-anmi lattan. Isu a kasta met ti aramidem. Nga uray katkatawaannak ni Bitoy, Tatang? Nanang? Wen, anak, uray katkatawaannaka, bay-am latta. Ania ngarud ngay no isu ti pagragsakanna? Danogek koma idi, ngem timmaray. Ay, saan, anakko. Dimo dandanogen ta madi ti kasta. Kasano? Uy-uyawennak met ngamin a lakay kano ti amak. Tatangko la ngaruden, lolok pay. Bay-amon. Uray ta pudno met a lakayakon. Bay-am latta dagiti manguy-uyaw kenka. Erlinda, inta man ketdi idiay ili. Ta padasenta man ti agpaparlor. Ha? Agpaparlor? Gastos la dayta. Saan. Agpapukista laeng ken paurnosta ti buokta. Ania? Di agpinnukista lattan a. Maymayat no idiay parlor. Mano ngay ti magastos dita? Sika ketdi met. Bay-am kadi pay laeng ti magastos. Ken ita laeng met a. Sige man laeng a. Ay! Ang ganda mo, girl! Talaga ngay mubing ka. Wen nga agpayso. Ala. Bagayko gayam ti nariband a buokko. Wen, Erlinda, bagaymo. Sa ket ag-lipstick ka iti bassit laeng. Iti kasta, lumawag ta rupam. Ay na, saanen. Diak naruam nga ag-lipstick. Saan ngamin a daytay red, a? Diay light laeng. Saan a bale ta napudawka met. Bagaymo. Ah? Wen, Erlinda, ag-lipstick ka met ngamin, a. Kas kaniak, ag-lipstickak. Nangruna no mapanak idiay simbaan a makimisa. Ah? Ken saan a dakes a papintasentayo ti bagitayo, girl. Agpapintastayo, tapno maay-ayo ti asawatayo. Saan kadi? Correct! Kasta la ti biag a kunada. Kabayatan a sibibiagtayo, agpapintastayo. Gapu ta pagsayaatan met ti bagitayo. Correct manen! Ne, immubingka, ken pimmintaska met, baket. Bagaymo dayta inaramidmo dita buokmo. Kapanunotan man ni Petra a kaarruba, lakay. Pinilitnak nga inkami kano agpaparlor. Ay, nasayaat man. Mayat dayta. Ita laeng daytoy. Ta masayanganak iti kuarta. Agasem ngay ti 1,000 a nagastosko. Awan aniamanna, ta adda met kuartatayo. Malaksid a no awan. Ken kaykayatkon ti kasta a langam. Ad-adda manen a mainlabak kenka, baket. Ania? Laklakayan. Ay na, kasta la ti biag, baket. Ramen dayta ti biag. Isu a sika, lakay, urnosem met a ta bagim. Ah? Inka met agpapukis. Tapno umubing met a ta langam. Ah. Ay, ket wen met a, baket. Sige, ta agpaguapoak man para kenka. Naa, ania ti naknakanmo, Erlinda? Apo! Kunam la no baknangka, nagparibanka metten. Wen a. Bagayna ania, kas kaniak, bagayko met toy kulotko. Ah? Ay, no siak, saanak la nga agraraman a kas kadakayo. Apay kadi a kastaka, Marcela? Naglaingka nga aguyaw, kasla awan madillaw kenka. Kitaem man dayta langam ita, ikumparam ken ni Erlinda. Ania? Kanayonmo nga uyawen ni Erlinda. Aduduogan ti asawana. Ibagbagam pay a lusiang. Ken no ania la ditan ti ibagbagam kenkuana. Pudno met. Ngem kitaem man dayta langam ita. Ikumparam man dayta rupam ken ni Erlinda. Adayo met a napimpintas ngem iti sika a. Napudpudawka la bassit ngamin ket. Ngem no agong ti pagsasaritaan, ay, natangtangos ti agongna ngem iti sika. Ad-adda man itan a pimmintas, ta ammona nga urnosen ti bagina. Ha? Ammo, Marcela, idi pay laeng nga uy-uyawem ni Erlinda, ngem saan la nga agtagtagari. Nalaingka nga aguyaw, ngem dimo ammo a kitaen dayta bagim. Agsarminka man a. Sige, kunaentan a napintaska. Ngem dayta ngay ugalim, saan met a napintas a. Ay. Ha? No ikumparakayo a dua, adayo a nasaysayaat ti ugalina ngem iti sika. Adda amin kenkuana. Kinapintas iti pammagi, kinapintas iti rupa, ken kinapintas iti ugali. Adu pay kuartana. O, sika ngay. Ania ti makunam, a? Adda met kuartak, a. Ayan ti kuartam? Dikanto pay makagatang iti lipstick mo la koma. Wenno dimo pay mapariban ta buokmo a kas ken ni Erlinda. O. Isu a sika, Marcela, isardengmon dayta kinamanaguyawmo, ta madi ti kasta. Sakbay nga aguyawka, agsarminka pay nga umuna. Makauma ti ugalim a karruba. Ditan, gagayyem, ti naggibusan ti pakasaritaantayo ita a naadaw iti pagsasao a kunana, "Sakbay nga aguyawka, agsarminka pay nga umuna." Tampok ditoy programatayo, Kasta La ti Biag! Insurat para iti radio ni Virgie Peclay ken iti met direksion, Teresa Calay. Musika ken computer recording technician, Mark Molag. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasion. Kasta La ti Biag! Agyamankami iti inkay panangtarabay.